kotem, czyli jak w namiocie. Dobra, nie mogę tu odjechać. Może sobie dziura. Dobra. Dzisiaj wam tylko powiem jakieś żarty. Dobra. Takie żarty będą śmieszne trochę. Kurka. Ale nie wystarczy. Więc tak. Jak wygląda słoń? Słoń jest pomalowany, jest z kamienia. Skąd jest zrobiona kaczka? Z dupy? Jak wygląda koń? Jest z 8 nogów. Jak wyglądają litery? Są z kubki. Dobra, to jest dzisiaj na tyle żartów. Więc zapraszam was na filmik z psami. Cześć, jestem Maksiu. Jestem bardzo słodziutki. Możecie mnie tak nazywać, jestem przyjaźni. Lubię zawsze przyjaźnie. Prawda, że jestem słodziutki? Więc zatem, no, tak, proszę komentarze, dobrze? Właśnie. Oj, gdzieś moja siostra mi przeszkadza. Właśnie. Dobra, może skończymy. Papa, malutkie dzieci, cześć! Papa!